Thixo ngokuba ethi wasithwala kwindawo ngendawo, savuka sisaphila, saza kubona sazokumdumisa inkosi apha kule nkonzo esisentshona ezentsatsi. Sisazi kananjalo ukuba zininzi into eziqubekileyo kwiveki esanokudlula. Sizibona ezitivini ezinye, ezo ntyalantyala nezo vuthi ezisenzeka. Zonke izinto kodwa uThixo siphephesile wafika kule ndawo namhlanje sikuyo. Siyambulela uThixo ngokonke athi wasenzela kona. Xa ndikhahlela kurekta wethu umfundisi uMartin engekho, ndiyamkhahlela nabefundisi bonke awalapha kwesisingelelo nezipawusi zabo ngakumama Lothana ndimbona kulaa ndawo. Ndikhahlele kananjalo umagosa phaa ngasemva, ndisithi kuwo siyabulela. Ndingalibalanga ukukhahlela kwiMatyazo Union yakha yonke, unomkhulu wayo ne-executive yakhe, usihlalo kaBernard Miziki noBernard Miziki xa yonke ndiyambona. Ku-AWF ne-AWF xa yonke usihlalo wayo, Mary Magdalene, i-Awafi, useni-Agnes, andimboni Nontsapho, useni-Vincent apha esibingelelweni. Ndingalibalanga ukubiza ukukhahlela kubakhi, iijenera zezigugu ujonga zonke, i-junior church phaa phezulu, kwiindwendwe zethu ezikhoyo, nakona baba bathe bacinga kokuba mabazojoyina kule nkonzo. Bakhona abadala abantu, sithi kubo mabeze ngaphambili bazazisepha emagoseni ukuze kuthi ngexesha elifanelekileyo babe nako ukwaziswa. At last but not the least, usihlalo wedayosisi kwikwayari endimbonayo wedayosisi uba uthini ikwayari xa yonke, we will sing to the glory of the Lord. Ndifuna ukuthi kuni nonke namkelekile kule nkonzo uThixo angahamba nathi kule mizamo sasiyenze kuyo le nkonzo kaya namhlanje ubheka phambili. Sibike kunonke namkelekile uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Isifundo sibhaliwe Exodus sahluko sesa-24 siqale kwivesi ye-12. Isifundo sibhaliwe Exodus sahluko sesa-24 siqale kwivesi ye-2. Wathi uYehova kuMoses, nyuka uze kume entabeni ube khona, ndikunike amaxwebhu amatye enomyalelo nomthetho endiwubhalele ukuze bayalwe ngawo. Wesuka uMoses noYoshua umlungiseleli wakhe, wenyuka ke uMoses waya entabeni kaThixo, wathi kumadoda amakhulu, hlalani nisilinde apha side sibuye sizukuni. Yabonani, uAaron noHure banani, onendawo yokumangala makasondele kubo. Wenyuka ke uMoses waya entabeni, ilifu layigubungela intaba. Buqaqawuli bukaYehova bahlala phezu kwentaba yeSinayi. Ilifu layigubungela iintsuku ezintandathu. Wamemeza kuMoses ngosuku lwesixhenxe phakathi efini. Ke ukubonakala kobuqaqawuli bukaYehova emehlweni oonyana bakaSirayeli kwaye kunjengomlilo otshayo encotsheni yentaba. Wangena uMoses phakathi efini, wenyuka ke intaba uMoses, waba sentabeni apho iimini ezi-40 nobusuku obu-40. Liveni ilizwi leNkosi. Isifundo sesibini, isifundo kwincwadi yesibini yomphostoli uPetros, isahluko sokuqala, ukuqala kwisahluko se-16. 1 Peter 1 verse 1 to 3. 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 1 Peter 1 verse 1 to
Wokuya sasilixhalela ngamandla eNkosi yethu uYesu Kristu nangokuza kwayo sasinganenzeli intsomi emini. Isihomo nesithozela sayo sasibonakala wethu wamehlo. Wokuya yayinikwa iwonga lobuqaqawuli nguThixo uyise sasikho naxa kwakuvakala ilizwi livela kusobuqaqawuli lisithi, lo ngunyana wam oyintanda ondikholisayo. Leviwa sithi aba elo lizwi lalivela ezulwini, sikunye naye uYesu phezu kwaloo ntaba ingcwele. Ngoko ke ubungqina bodaba lwabashumayeli babanduli bucaca ngakumbi. Ke xa nithena luthathela ingqalelo udaba lwabo noba niyakholisa, olo daba ke luthatheni njengesibane sokukhanyisa ebumnyameni, lide livele ikhwezi lobusa, lithi chapha ezingqondweni zenu ilitha lomsobomvu. Kanti ke ngaphezu koko zenikhumbule ukuba kukho mshumayeli wakhe wazihlalutela ngokwakhe udaba lwezibhalo. Kaloku udaba lukaThixo aluzanga ngokuzithandela komntu, koko abantu baluthetha udaba lukaThixo beqhutywa lifuthe lomoya oyingcwele. Liveni ilizwi leNkosi. Phulaphulani iindaba ezilungileyo, zibhaliwe kuMateyu ongcwele, isahluko 17, siqalela kwisahlukwana sokuqala. Uthi uYesu emva kweentsuku ezintandathu athabathe uPetros noYakobi noYohane umzalwana wakhe, abanyuse baye entabeni ephakamileyo bebodwa. Wenziwa waba kumila kumbi phambi kwabo, bathi ubuso bakhe bakhazimla njengelanga, zasuka ke iingubo zakhe zamhlophe njengokukhanya. Nanko kubonakala kubo uMoses noEliya bethetha naye. Waphendula ke uPetros wathi kuYesu, Nkosi, kulungile ukuba sibe lapha. Ukuba uyathanda, masenze apha imingxuba ibe mithathu, omnye ube ngowakho, omnye ube ngokaMoses, omnye ube ngokaEliya. Kuthe esathetha, kwathi gqi ilifu elikhanyayo
labenzela ithinzi, nalo ilizwi liphuma efini apho lisithi, lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye, mveni yena. Bathi abafundi bakukuva oko, bawa ngobuso babo, boyika kakhulu. Akufika uYesu wabachukumisa, wathi, vukani ningoyiki. Bathe ke bakuphakamisa amehlo abo, ababona mntu yanguYesu yedwa. Bakubona ukuba bayehla entabeni apho, wabawisela umthetho uYesu esithi, ize ningawuxeleli bani umbono lo, ade avuke kwabafileyo unyana womntu. Live ivangeli kaKristu le. Oh,
ngolwazi enkulu endifumene kurector ukuba ekungabikhweni kwakhe kuloo nto ayekuyo ndingayaziyo. Isakulisa kuloo nto kamo ndiyenzileyo andiqinanga ndisenza le nto kabuyisayo sike nanento ezintsha kulo nyaka. Ndiyabulisa ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Andiyazi kwam umkhiva noba yinywebana okanye ufuna upruvwa. Uthixo ufuna ukundiprova because I think okwesithathu kwiminyaka ilandelelana ngesi siganeko ndimane ndishumayela. So ngoku ndinoloyiko ke lokuba ungaphumi wonke umntu athi hayi laa nto beyithethe lo nyaka uphelileyo. But ndiyababona abaninzi bebengekho kulo nyaka uphelileyo ndingabala. Aba babini bebengekho. Nabanye abayi-4 babalile bebengekho, so bakhona abawushiyeka namhlanje. Namhlanje ndibulisa kumntu wonke bantu bakowethu. Ndingacalulanga kuba ixesha lincinci kakhulu. Safuneka siyocheba. Benditshilo ndawufika ndiyithethe. Namhlanje sikhumbula isiganeko esikhulu kubomi bethu maKristu. But esi siganeko sikhangeleka sisodwa. Kodwa xa ungahlanganisa esi siganeko, sineziganeko ezithathu ezibini ehlangene nazo. Kwibali nje likaYesu, ubungakhangela ukubhaptizwa kwakhe, ufumanisa into yokokuba kucishe kwenzeke into efanayo nale. Apho athe emva kokubhaptizwa kwakhe wavakala ilizwi liphuma elifini lathi, lo ngunyana wam oyintanda. Ingenzeki kuye kuphela le nto. Sivile nakwisifundo sokuqala into yoba uMoses nayo ke wanenayo le encounter kokuba uThixo athi xa zawuthetha naye amnyuse entabeni. But emva koko kubekho umqondiso wokokuba nguThixo okhoyo kule nto ayithetha kuMoses. Okwesibini, iba sikhumbula kakuhle phaa nge-6 ka-August sinaso isiganeko esifana nesi emva kokuba evukile uYesu. Apho sidla ngokulala Kristu wabengezela umbono owamchwayitisayo umprofeti. Kwenzeka isiganeko esifana nesi okokuba uYesu athi ngokusele evukile kodwa kubonakale ubuqhaqhawuli kuye, uThixo ezityhila kuye. So esi siganeko ungafane uthi xa ucinga usiva shunyelwa namhlanje ucinge into yokokuba sisiganeko esisodwa, kodwa siyasilandelelana nokubonakalisa each and every stage uYesu azawungena kuso, uThixo uyavela kuso. Elibhaptizweni kwakhe ezakwenza umsebenzi, uThixo umlungiselele wa-ashorisha nabantu into yokokuba ayikho msholovu lona ngunyana wam oyintanda mveni yena. Ngoku xa azawungena entlanga uphinda uYesu athabathe abanye abantu abathathu abasondele kuyo abanyuse intaba. Ekubanyuseni kwabo intaba athethe ababonakalise into yokokuba kukho abanye abantu abangabaziyo kodwa ababazi nje ngokomnombo wabo, uMoses noEliya. Wathi babona uPetros abo bantu wathetha into ayibonileyo, wathi masakhe imingxuba ibe mithathu. Asiba uthetha into angayibonanga, kodwa
wenziwa luvuyo lokokuba kule nto bakuyo babe connected nehistory yabo, ngoba kubuhlungu ukwenza into ungayazi into yokokuba isukela phi. Nayiphina into yenziwa ngumntu. Umzekelo, uke kuxhelwa inkomo, kodwa emva kokuba ngenyaxhela inkomo, kodwa abanye abantu abangengamaKristu wangahambi kulexa bayaxhela inkomo. But kuthe xa kuxhelwa le nkomo kuthiwa hayi masawuthetha nabantu ebuhlanti. Ithi le nkomo iba kanti ayikhalanga kuthiwa hayi masihambe siyowuvisa, siyenzi thina loo nto apha ecaweni. Asithi awuxhela inkomo siyowuvisa into yokuba kwenzeke ntoni na. Kuthiwe yakubuya kuloo ndawo ayekuyo okanye bengayanga abantu, kuthiwe hayi yenzani le nto nale. Bathi abantu yawukhala okwesibini, bathi umcimbi uvumile, avumile amanyakhe, ngoba le nto bayenzayo bayayazi i-connected nabanye abantu babo abangasekhoyo. Ethi ke ngoku nabo aba bamaJuda bathi bakubona uYesu ehlanganyelwa nguMoses noEliya, baqonde noko unguye lo mprofethi okanye lo kumkani bamlindeleyo, bamamkele. Okunye ekumamkeleni kwabo, bamamkela ngeenjongo zabo. Nike niyibone le nto imizekelo, abantu baqhubeka msinyane. Andifuni uzawuqhubeka phi, seniqhubeke already. Andihamba ngeniyibone le nto, xa kufika umntu endaweni abantu bamamkele ngenxa yento kokuba bane-expectations kuye. Babona le nto bacinga uba uyiyo, bamamkele. Kodwa athi umntu wakuthetha le nto acinga uba uyithunywe nguThixo, babuza abantu ingathi urongo lo mntu. NoYesu ufumana loo nto, bathi babona ubuqaqawuli, kodwa aphinde abaxela nto yoba ningayoxelela abanye abantu ezi ndaba ndide ndibe kanti ndivukile. Baphela lolithemba into yokokuba ingaba kanti lo Mesiya simlindileyo usezawuphinda afela. The mighty Jesus, but also the victim and the sacrifice. Andizawuhlala phansi ufundisa into leyo. Ufike late futhi. Nanguxolise kunjengoleyo. Uxolisa kuleyo. Nangathinti izinto bantu bakwethu. Ibandisiwe apha. Umathi makayifumene ibhetero okanye ile yakhe ngoba yonakala ezandleni zami. Ndifundisa. But what I like most kule nto ndizama ukugqibela ngayo yinto yokokuba bathi abafundi bakuva oko bawa ngobuso babo boyika kakhulu. Akufika uYesu wabachukumisa wathi kubo, vukani ningoyiki. Kodwa bathe ke bakuphakama apho ababona mntu yanguYesu yedwa. Bathe bakuphakama apho ababona mntu yanguYesu yedwa. Aba bantu kule meko yasentabeni benzelwa imimangaliso yonke ebonakalisa into yokokuba uThixo ukho. Bathi bakugqiba noYesu enze into yomangaliso emva bakuthetha ilizwi lithethile ngaye bangunyana wam, wenza ummangaliso wokubachukumisa. Wakubachukumisa besoyika, ukuvuka kwabo bechukiswe sisandla sinamandla, kodwa ababona uThixo babambona, babona uYesu yedwa. Amaxesha amaninzi sisoloko sivuya xa siva intsholo, siyoyike xa sibona izinto, kodwa ekuphaphameni kwethu silindele into yokuba
ziza kuba njengokuba izinto besizibonile kusenokwenza kubukakawi noloyiko belulibonile kunikhumbuza into yokokuba nakuseza kwakho imeko into yokuba ume wedwa. Xa bebebona yonke le nto, it was a magic into yokuba bangathi benzelwe ikhomando okanye bayalelwe into yokuba nalani nonke yoyikani nonke, kodwa xa bavukayo bevuka bonke ababoni le nto bebeyibonile. Angeke sinayo singamaKrestu umbono wethu ungumbono oma kwindawo enye, kodwa siyeke ukwazi into yokuba uThixo is in the mood to do things nothi ngalaa mbono besiwubonile. Second abahleli ngo-1994. 1994 savota. Ngo-1994 saluwina ilizwe. Ngo-1994 safumana akunibisa igrant iyaxabanisa ziwazipentshina zikarhulumente ziluwagcini ngegrant kuba abasayifumana abasinabo igrant le yabantu abadala injalo bamodwana bafuna 2 kuba banikwa 1. But abantu they stand kuloo mbono wenzekayo, kodwa bangayazi into yokuba uThixo is continuing to recreate ilizwe neentliziyo zabantu ngeendlela ezahlukileyo. Yiyo loo nto yokuba abantu xa bathi move on basoko bejonge emva bangafuni ukufika ngaphambili because banoloyiko lwangaphambili, ngoba ungaphambili has got their own responsibility. Abafundi bakaYesu behlelwa yiloo nto yokoyika into yokokuba ingaba ke ngoku xa uzawufa lo besimbone namandla sawumelana nokufa thina. And the land that we are approaching is that time uYesu ulungiselelwa namhlanje into yokuba xa ngena azawungena kwiland njengokuba abafundi bakhe bebonile bachukumiseka, kodwa wemka uThixo, kodwa nakuye iseza kwenzeka loo nto. Ixesha leland alilungisayo lixesha of loneliness, absolute loneliness. Simbona esala yedwa, he commands abafundi bakhe into yoba bangayithethi le nto bayibonileyo ebantwini. Ubenzela yona mthwalo unzima ukuthi noba intle noba imbi mabayigcine kubo, ngoba likafiki ilixa lokuba ivezwe loo nto. Isibonakalisa into yokokuba nokuba kwenzeka ntoni na ebomini bethu, kodwa kwamaxesha lokuba we must keep on the things that we had neento sizibonileyo, ngoba into nganye inexesha lokutyhileka kwayo, and ukutyhileka kwayo ayithandabuzeki. Ngiyakhumbula la balikasixaki ndamenza likanje. Oh, now uyazi basemamela ubig brother. Nixakeke kubig brother. Usikaki yayilibali lalikho kwiredio, iredio bhantu. Umntana wayengakwazi uzenzela nto, kodwa umntu exakekile nangelo xesha kwabonakala into yokuba usikaki uyingxaki ngelo xesha, kodwa ngenxa nto yokuba uThixo eneplan ngaye kwathi kungazeki into yokuba uza kwenziwa ntoni na, kodwa ekugqibeleni he become a prosperous person. Nawe kusenokwenzeka nam, kusenokwenzeka ndineento endizibambileyo eziyingxaki
ingxaki kum ngeli xesha kodwa ndingayazi uba ndizawuzenza ntoni na. But I must wait for the time ngoba uthixo uzalitshinda ixesha elifanelekileyo kuyo. Yiyo loo nto uPetros engqina into yokuba sambona ngamehlo ethu, sawuva ilizwi lithetha ngaye, sabubona ubukumkani bakhe ngenxa yokuba babe ngamangqina olo hambo lukaYesu. And iland esisondela kuyo lixesha lobungqina yohambo lwethu, ukuze kuloo hambo yethu kungangqini mna kodwa kungqine abanye abantu. Ndiyakhumbula ibali likaBaby Jake Matlala okwesihlanu ndithetha. I fought like a veteran. Ulwango kwakhe awini, emva kwewinile akabuzwa kuyabuzwa ulwenzani ukuthi I fought like a veteran. Sinobobomi bunjalo. Ilent ke elo xesha lokokuba ndithi hayi ilent izawuba lixesha lam eli-fruitful, kodwa iziqhamo zelent masizilungiselele into yoba zingabonwa ndim ngoba iziqhamo zakwaThixo azityiwa nguwe. Iziqhamo zikaThixo zixhanyulwa ngabanye abantu. Nobuqaqawuli bukaYesu namhlanje abenzekelanga kuye. Obukumkani bakhe bubonakaliswayo kukonfirmwa into yokokuba into eyenziwa zizazi ezazimphathele intlaka nemore ne-diamond zikonfirmwa namhlanje. Wayiphatha ntoni isilva? Enye yezi zimbiwa wayinikiwe. But today it is confirmed. Lo mntu ekuzalweni kwakhe wayithandabuzeka, kodwa xa zawuphinda embandezelweni uyaphinda. Is confirmed into yokuba ungukumkani. Most of the time we run away from into yokuba singabi zinto, sisoloko sifuna ukwaziwa njengobani nobani, kha uziyekelele ungabi nto and kufike ixesha that God will confirm you. Aqumbule iminister xa ungathanga ndibulisanele ii-ministers. Athi hayi asekho ii-ministers apha ekhaya. Baqumba abefundi bathi heyi abefundi abasabona apha ekhaya ngoba babusikolweni befundi bami. Ndinibutsa nabanye including me mosne. Abanye bomvangeli nami ngabantu abefundisi. But today I want us to go home sisazi into yokokuba ubukumkani bukaYesu buhamba. He's a king, but uyilo ixhoba aphinde abe siso nesicaka. Isiqabele ke loo nto kwilizwe lethu bangakwethu, that we've got leaders that are leaders but are servants. The leadership is servanthood. Awukwazi uba nguprincipal ubambelela apha kumuprincipal ulibale into yokokuba ungutishara nawe kodwa ulingana nabanye othile kodwa unikwe nje esi sikhundla. Uprincipal ngutishara qha nje funeka kube ngutishara omkhulu. Irongo nabotishara. No matron umatron ngolesi kodwa funeka kube unesomkhulu. Sonke yona nto apha ekufundisa sithi ubishop ungumfundisi olinganayo nathi kodwa is the first among the equals. Ulingana nathi kodwa ungokuqala kubantu abalinganayo, which means noba ungazibe intoni umfundisi wam ungumdikoni namhlanje, mna ndaba ngumdikoni ngunaphakade, because that is the only office ebalulekileyo kuthi. We are a priest, but we are a deacon forever. Ndizama ukuthi uYesu wazalwa wasisitaka wangukumkani kodwa ucakile wade wacakana ngesiqu sakhe. Okugqibela ke bangakwethu, kuwo umtshato. Kuwo umtshato. Nilinde apho, and nilizolifumana apho.
Isioni ndwendo andigezi ngizwa ngabantu balapha. Ungambi wakho nje bayageza la mfundisi. Ngizwa ngabantu balekapa. I wish every one of us a happy Valentine's Day. They are a jolly good fellows, they are jolly good fellows, they are a jolly good fellows, and so say all of us, and say all of us, and say all of us, they are a jolly good fellows, they are a jolly good fellows, they are nilindele nto bhengeza umfundi siyathatha ngibhile loo nto khandithunywe loo nto ndinamagosa so ningandibuzi loo nto khandisuka in a serious note ndigqibile ukushumayela in a very serious note ndigqibile ushumayela ngoku umfundisi wethu uMartin akekho apha ngomso uyathatha uthatha nomfo behlala phaya ndiyazi wabona njani ikhona into wrong endithethayo kutendihloba everything that I do. Umfundisi uthatha noMr. Antoni behlala phaa ngakutata phakama tata ulento walapha ezantsi phakama phakame tata uhlala phaa ezantsi tata ungqoqo ne tata umgole khawuphakame haya kulaa ndawo nabanyamazi laa nto behlala khona utata umgole so ngutata umgole wonke oyaziyo into yokuba mfundisi uMartin utata umgole oyaziyo into yokokuba wasuka njani kulaa ndawo mina ndidibene nayo seyibhuthiwe ndicela ngubhishop khawukuzapho ukhonjwe nje ndothuka ndabantu bekho belimazi nanahleka kangaka nazibani nina so umfundisi wethu ke ngomso uyatshata naloo mfundam ndizambona kakuhle ngomso because okoko ndamangaliswa laa mfo wathini khathala lo mfundisi so ke bantu bakowethu kuluvuyo into yokokuba simane sibona abantu abangatshatanga apha babashumayelayo bajongwe bantu bakowethu uzisiwe phantsi ukuya nomtshato ekomali iphephephelele so uthixo uyasibabala ngoba mane uthandaze phaa uzisiwe wathi omnye utata undizisela uyesu ngesatsho ndathanda ndathi makuphinde kwenzeke thixo wam ibintsikelelo yethu ukutshata kwabantwana mamuna tumekabhubhi mayenzeke loo nto umama umkhiphi uhlele loo nto thandaze kwimitshato yabantwana so siyabulela ke ngaloo nto sibabeke emithandazweni ngoba umtshato ngumtshato osikelelekileyo uthixo ngokwakho khoyo emtshatweni and uthixo ufuna umntu atshate nokutshata nabani na loosely ke igama lokuba utshata nabani na ndiyayava nizangile
awutime mjonge ecaleni nokuthetha nabani na. Ngolu suku lukhulu kangakanani, usuku lokubonakala kobuqaqawuli bukaYesu. Masimcele ke lo Yesu xa abanye bethu behleli emanzini, kunzima ukulala, kunzima ukuhlala, kunzima ukutya kuba akuzantyala-ntyala zamanzi. Masimcela uThixo avela nalapho, ngoba eKomani kuseNatali, into eyenzeke eNatali nantsi isenzeka ecaleni kwenu eKomani. Ngobusuku bayiphezolo elinye ekukubi kakhulu eKomani abantu abanezinto zeteknoloji. Masicela uThixo ke ubuqaqawuli babo avele kwiintliziyo zabantu baseKomani. Nkosi ngencuba yakho. Masifumane laa mthandazo ku-112, umthandazo wempilo. Thixo ongamandla onke, Bawa wethu osezulwini, usifundisile ukuthandaza nokwenza ilulelo ngenxa yabantu bonke. Yamkela imithandazo yethu esiyenzela iKheristi Katolika, iwazi amandla moya wakho, ukuze bonke abantwana bakho bavumelane ngenyaniso yelizwi lakho olungele, bahlale bemanyene beseluthandweni lwakho. Sithandazela isigaba sakho Ebenezer ubhishophu wethu, kunye noThabo archbishophu wethu, nabo bonke abalungiseleli belizwi lesakramente zakho, ukuze bathi ngentlalo nangokufundisa kwakho balubonakalise uzuko lwakho, ukuze zisondele kuwe zonke iintlanga. Luleka uphumelelisa, siyakuthandaza abo bazamela ukusasaza kweendaba zakho ezilungileyo. Uwakhanyisele ngomoya wakho onke amaziko omsebenzi, nawemfundo, nawokuphilisa. Sithandazela abo basemagunyeni nakwizikhundla zolawulo phakathi kwezizwe, ukuze balawule ngobulumko nangobulungisa, bakhuthaze uxolo nolonwabo ehlabathini lonke. Kweli bandla laseSt John and St. Charles, nakuba bonke abantu bakho kwimisebenzi yabo, nika ubabalo lwakho losezulwini, ukuze silive ilizwi lakho lingcwele ngeentliziyo ezilulamileyo nezikufaneleyo, sikukhonze ngokunyanisekileyo bonke ubomi bethu. Ngokwentesana yakho Bawo, yonwabisa uphilise abo basezinkathazweni nasezinsizini, abasweleyo kwanabagulayo. Sikubonga, sikubulela ngabangcwele bakho bonke, ngokukodwa ngentombi esikelelweyo uMaria, unina kaYesu Kristu Nkosi yethu, nangawo amagorha okholo ezizukulwaneni zonke. Saye siyaleza izitaka zakho ezafayo, sithandaza ukuba thina singene kunye nabo kwinzaliseko yovuyo lwakho,
olungabeni